Iititshala zigagana nokufa endleleni ebuya esikolweni maxa wambi sele kuhlwile kuba kaloku zihlohla abantwana abakumabakala aphantsi ixesha elongezelelweyo zilungiselela ukuba babe ngoompondo zihlanjiwe xa befika kugrade 12. Inxeba elinzulu lisavakala kusapho longasekhoyo unkosikazi Baleka Giwu Ntuthuka nofike kwakhe sele elindwe yimigewu yamhlasela yamosela ekutyholwa ukuba ibingabokhi bomzi wakhe. Umyeni wakhe wafika sele owakwakhe equngquluzile. Into eyenzekileyo ayintlanga futhi ayiqheleki, kusebuhlungu, but ke siyazama ukuncedisana nabantwana, nathi siyazama ukwehlisa imimoya yethu. Kungoko umbutho weetitshala iSADU uye wema ngeenyawo waqhankqalaza ngaphandle kwenkundla kaMantyi eLibode unyanzelisa ukuba abarhanelwa banganikwa bheyile befuna nokhuseleko lweetitshala ngaphakathi nangaphandle kumasango esikolo, nanjengoko iititshala ezithandathu uMfi uNtuthuka ukubulawa kwisithutyana esingephi. Mrs Ntuthuka ebengumntu okhutheleyo emsebenzini wakhe wesikolo, ebengumntu obathandayo abantwana, ebewenza umsebenzi wesikolo, ebengumzekelo kwezinye iititshala. Kanti nonogada baqeshwe ezikolweni bathi babazizisulu zoonqevu kuba abanazo izixhobo zokuzikhusela nokukhusela isikolo. Into esiyinqwenela ngase sibe nazo into zokuxhoba and futhi sincedisane, unogada angabi mnye, kube khona ojonge ngapha, kube khona nongapha. Kungoku nje umbutho iSADU usajonge enkalweni impendulo yezicelo zabo kwindibanisela yamasebe elentlalontle yoluntu, elamapolisa nesebe lemfundo esisiseko kweli phondo. Kwizindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eNcambedlana eMthatha.